Halo guys, jumpa lagi di channel Damar Sarega. Di video kali ini kita bakalan unboxing smartphone Xiaomi Redmi 4X. Xiaomi ini baru datang dan masih segar. Oke, kita langsung unboxing aja. Untuk packingnya sih sangat aman. Ini untuk packingan kayaknya recommended deh. Udah mulai kelihatan, udah mulai nampak. Oke, ini dia. Tapi ini dari bungkus plastik ya. Oke. Tarat. Ini warna gold. Kita cek kelengkapannya ya. Ini ada buku manual booknya bahasa Cina. Ini buku panduannya. Ini garansinya. Oke, kelengkapan ada charger, ada data, dan pakai SIM injektor. Oke guys, sambil menunggu, ini hanya kurangnya earphone-nya atau headsetnya, kartu garansi dari BBM. Ini udah lengkap dengan alamat service centernya. Oke, udah mulai. Ini udah MIUI 9. Oke, kita setting dulu ya. Bahasa Indonesia, lokasi. Oke, tinggal tunggu pengaturan selesai. Oke, ini dia tampilan utamanya. Standarnya sama seperti ini. Dan kita lihat ini udah ada Play Store dan ini ROM-nya udah global. Sekarang kita tes fingerprint-nya. Oke. Berfungsi dengan baik. Oke. Kerasnya.
Oke, begini dia. Ini dual SIM. Kalau mau pasang kartu memori berarti nggak bisa dua-duanya, hybridnya. SIM 2-nya dipakai untuk memory card, ini SIM 1-nya. Oke. Sekarang kita tes kameranya. Kualitas kameranya. Ini hasil kameranya. Sekarang kita cek hasil videonya. Oke guys, itu tadi dia. Kita sudah unboxing Xiaomi Redmi Note 4X harga 1 jutaan dan kita mendapatkan kartu garansi, hanya kurang earphone. Thank you sudah menonton dan jangan lupa untuk subscribe. Mohon dukungannya.